Sekretáriu Estadu Kooperativa liuhusi Diresaun Nasionál Promosaun Produtu Kooperativa, sesta ne'e halo lansamentu promosaun ba produtu Bafo Kairala iha Eskola Báziku Sentrál Laulara, Munisípiu Aileu. Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hateten, promosaun ida-ne'e foin dahuluk iha Aileu, oinsá halo promosaun ba eskola sira, nune'e futuru bele introdús hotu iha programa merenda eskolár. Maibé iha munisípiu sira-ne'e sira prodús, maibé iha kooperativa primária sira-ne'e, tinan oin ne'e mak atu fasilita para depois movimentu kooperativa primária sira-ne'e atu prodús, halo para merkadu. Maibé agora ita hein lai orsamentu ba tinan oin ne'e, maibé agora époka ida fim de ano, dezembru ne'e, ne'e tempu atu kultiva nia. Agora daudaun ne'e sei prepara rai para atu kultiva, klaru katak tenke komesa agora tudo para depois tinan oin ne'e, komesa para sira bele fó ona eskola sira para. Diretór Eskola Báziku Sentrál Terseiru Siklu Laulara, Postu Administrativu Laulara, Munisípiu Aileu, Aleixo Soares hateten, kontente tebes tanba SEKOP bele deside sira-nia eskola sai fatin ba lansamentu promosaun produtu Bafo Kairala. Sente katak orgullu duni ba ita-nia Sua Exelénsia hili fatin ne'e atu bele sai lansamentu ba produtu Bafo Kairala. Tanba ne'e mak ami husi EBC Laulara kontente tebes prezensa Sua Exelénsia nian mai ami fatin. Ami hanoin katak produtu ne'e importante loos ba ami, ba estudante sira, aban-bainrua atu bele iha tinan ne'ebé mak mai, atu bele mete iha merenda eskolár nian, tanba ita-nia Estadu kria duni ita-nia produtu rasik ba ita-nia oan sira ba merenda eskolár. Iha fatin hanesan, estudante Aurora Sarmento hateten, nia parte sente kontente konsumu Bafo Kairala tanba iha sabór no nutritivu. Eskola Báziku Sentrál Terseiru Siklu Laulara rasik ho totál estudante 473, ho profesores hamutuk 17. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL,